ማለት እዩ? Where were you? ወይ ከዓ where are you? እሺ፣ by the way, where are you እና where were you ኣፈላላዩ እንታይ እዩ? ግራ ኣትየኒ ነይረን when I was a kid. Where are you and where were you? Where are you ማለት ሕዚ ኣበይ ኣለኻ ወይ ከዓ ሕዚ ኣበይ ኣለኺ። We are talking about now. Where are you ተይልና። Where were you ተይልና ግን ኣበይ ነይርካ? So, where are you ክንብል ከለና we are talking about now. ሕዚ ዘለዉ ቦታ ኢና ንሓቶም ዘለና። Where were you ግን ቆልዑ ከለና ኩሉ ሻዕ ኣብ ትምህርቲ ቤት ደንጒና ክንመጽእ ከለና ናይ መጀመርያ ንሕቶ ዝሕቶ where were you? ኣበይ ነይርካ? So, ከምዚ ከማይ ዘወርቲ ዝነበርኩም ድሕሪ ክላስካ ኣይ፣ ኣነ ቀጥታ ገዛ እየ ዝኣቱ ነይረ። Okay, so where were you ማለት ኣበይ ነይርካ? We are talking about the past. ስለ ዝሓለፈ ነገር ኢና ንሓትት ዘለና ማለት እዩ። So, where ንምንታይ ንጥቀመሉ ኣለና ማለት እዩ? Where ቦታ። Where were you? You ማለት ከዓ ንስኻ፣ ንስኺ፣ ከዓ ንስኻትኩም። Okay, so where were you ማለት ኣበይ ነይርካ? Good. Where do you wanna go? Where do you wanna go? Wanna ማለት want to ማለት እዩ። Okay, want to. Want ማለት ምድላይ ማለት እዩ፣ ምሽ? ስለዚ where do you want to go ማለት ናበይ ክትከይድ ትደሊ ወይ ከዓ ናበይ ክትከዲ ኢኺ ትደሊ። ንወዲ ንጓል ክንጥቀመሉ ንኽእል። So, where do you want to go? Want to ኣይትበሉ፣ እሺ? Wanna. Wanna ማለት want to ማለት እዩ። So, where do you wanna go? Where do you wanna go? Where do you wanna go? Okay, so ናበይ ክትከይድ ትደሊ? Still we are talking about the place. Who is she? Who is she? ማለት ማንነታ ገሊ፣ like፣ ማንነታ፣ ማንነታ። ብቻ እንድሕር ኣደናጊርና ጌርና፣ who is she? Do you know her? Who is she? Do you know her? መን እያ ንሳ ትፈልጣ ዶ? መን እያ ንሳ ትፈልጥያ ዶ? Okay. Who is he? Who is he? Do you know him? Do you know him? Know. Know, like here. Okay. Know ማለት know. እዚ ምፍላጥ ማለት እዩ። Okay. Do you know him ተይለ ትፈልጦ ዶ? ትፈልጥዮ ዶ? Okay. So, who is she? ንሳ መን እያ? Who are you? መን ኢኻ ንስኻ? Who are you? መን ኢኹም ንስኹም? Okay. Who do you think you are? እዚ ኣብ ጽቡቕ ዘይኮነ ኮንቨርሴሽን ዝዝረብ ቃል እያ most of the time። ማለት ዝኾነ ሰብ ብጣዕሚ ክኾርዕ ወይ ኢግኖር ክገብረና ምናምን ወይ ዘይኮነ ኣቲቲዩድ ከርኢ ክምኩር ከሎ፣ who do you think you are? መን እየ ኢልካ ኢኻ ትሓስብ? እስኪ ተረጋጋእ እስኪ። You're just nobody. ማንም እኮ ኣይኮንካን። ናይ ነገር ወርድ እያ፣ just ናይ ነገር ቃላት እዩ እና I recommend you to not use it, but just to let you know. Who do you think you are? ክናደድ ከለኹ መጀመርያ ትመፀለይ ቃል እዚኣ። Who do you think you are? ቀውጢ ይኸውን ሽዑ ማለት እዩ። Okay, how are you? How are you? Who ማለት ኣብዚ ምን ማለት እዩ? ነጊረኩም እየ ቀደም። Okay, how are you? How are you? How are you? I am fine. So how are you? Sorry. Yeah, how are you? ከመይ ኣለኻ? ከመይ ኣለኺ? ከመይ ኣለኻትኩም? Are you fine? Okay. Which one do you want? Which one do you want? We are talking about, like, ክልተ ቾይስ ሂብናዮም። ክልተ or ሰለስተ ብቻ ልዕሊ ክልተ ዝኾነ ነገራት ኣብ ምርጫ ኣቲና። Which one do you want? ወይ ከዓ ናብ ሱፐርማርኬት ከይድና፣ ደቅና ወይ ኣሕዋትና ብቻ መሓዙትና ገለ ዝኾነ ነገር እንድሕር ክንገዝአሎም ደሊና፣ which one do you want? ኣየናይ ኢኻ ትደሊ? ዝኾነ ነገር ክንህብ እንድሕር ደኣ ደሊና፣ for example, I have this two, so which one do you want? ኣነ ግን ኣይህበኩምን። So ከምዚ እናገበርና just for example, okay? So ከምዚ እናገበርና ክንጥቀመሎም ንኽእል ኢና ማለት እዩ። Okay, ከምዚ ተባሂልና፣ ከምዚ ተባሂልና ተሓቲትና፣ እንት ከመይ ኢልና ክንምልስ ንኽእል ከ? ንረኣዮ። Mine. Mine እንታይ ማለት እዩ? ናተይ ማለት እዩ። Me ማለት ኣነ ማለት እዩ። So mine ማለት ናተይ ማለት እዩ። Okay, it is mine. It is mine. It is mine. እቲ ናተይ እዩ። So mine ማለት መዓዝ ኢና mine ኢልና ክንምልስ ንኽእል? Whose is this? ናይ መን እዩ እዚ? ናይ መን ክንበሃል ከለና። Whose car is this? ናይ መን መኪና እያ? It's mine. It is mine. Mine ጥራሕ እውን ክንብል ንኽእል። So ናይ መን ክንበሃል ከለና ወይ ከዓ whose ተባሂልና ክንሕተት ከለና we can just use this answer እንድሕር ናትና ኮይኑ። Okay? It's my sister's. ናይ ሓፍተይ እዩ። It's my brother's. My brother's. My brother's ማለት ንኣብነት brother ሓወይ እዩ ምሽ? Brothers ክንብል ከለና ኣሕዋት ንማሉ ንጥቀመሉ ኢና። It's my brother's ማለት ከዓ ብካሊእ ይበሃላ ናይ ሓወይ ንምባል። My brother's ናይ ሓወይ። Okay? So እዚ ኢልና ክንምልስ ንኽእል። I am eating an apple. Eat ማለት ምብላዕ እዩ። Eating ማለት ከዓ ሕዚ ንገብሮ ዘለና ጉዳይ ማለት እዩ። ማለት ኣብ ፕሮሰስ ዘሎ I am eating ተኢልና ይበልዕ ኣለኹ። Okay, so what are you doing እንድሕር ተባሂልና I am eating an apple እንድሕር ንበልዕ ሃሊና። ነንብብ ተሃሊና I am reading a book መፅሓፍ የንብብ ኣለኹ። I am swimming ድሕር ንሕምብስ ሃሊና። I'm not lucky and I'm not good at swimming. I'm just zero. Okay, whatever. I am watching a movie እንድሕር ፊልም እንድሕር ደኣ ንርኢ ሃሊና። Whatever. Just ንገብሮ ዘለና እንድሕር ፀብሒ ንሰርሕ ሃሊና I am cooking right now. ሕዚ ፀብሒ ይሰርሕ ኣለኹ። I am doing this. ብቻ ግን what are you doing እንድሕር ተባሂልና I am ኢልና ክንብል ንኽእል። What is she doing? እንታይ ትገብር ኣላ? She is reading ንኣብነት። She is singing ትደርፍ እንድሕር ደኣ ሃልያ። So ከምዚ እንዳበልና ክንምልስ ንኽእል። But what were you doing እንድሕር ኮይንካ እንታይ ትገብር ነርካ ወይ ከዓ እንታይ ትገብር ነርካ ስለ ሕሉፍ እዩ ዝዝረብ ዘሎ እዚ። What were you doing? What are you doing እንድሕር ኮይኑ it's about now. ሕዚ እንታይ ትገብር ኣለኻ፣ ሕዚ እንታይ ትገብር ኣለኻ። What were you doing ግን እንታይ ትገብር ነርካ። So ኣብዚ እንታይ ንብል ማለት እዩ I am ዘይኮንና ስለ ሕሉፍ እንድሕር ተሓቲትና I was. I was eating an apple. I was reading a fiction. ልበ ወለድ። Fiction ማለት ልበ ወለድ ማለት እዩ። I was reading a fiction ማለት ልበ ወለድ የንብብ ነይረ። Was ምዃኑ እንታይ ይገብሮ ኣሎ? ነይረ ይገብሮ ኣሎ ማለት ስለ ሕሉፍ ይዛረበና ኣሎ። Okay. ይርደእኩም ኣለ I hope። She is my sister. She is my sister ኢልና ክንምልስ ንኽእል እንድሕር እንታይ ተኾይኑ? She is my sister. Okay. She is my sister. Who is she? ንሳ መን እያ እንድሕር ተባሂልና she is my sister. Who is he? He is my brother. He is my dad. She is my mom. She is my mom ማለት ኣደ እያ። He is my dad ኣቦይ እዩ። She is my sister ሓፍተይ እያ። He is my brother ሓወይ እዩ። She is my daughter ጓለይ እያ። He is my son ወደይ እዩ። ከምዚ እናገበርና we can just say a lot of things, okay? He is my husband. Husband በዓል ገዛይ። Husband. Daughter ፅሒፈ ኣለኹ ኣብዚ። Son ወደይ፣ daughter ጓለይ። Okay, ንጓል ተነስተይቲ ውላድ daughter ትበሃል። Son ከዓ ንወዲ ተባዕታይ ውላድ። ንወዲ ተባዕታይ ውላድ። Yeah. So she is my wife. Wife ከ በዓልቲ ገዛይ ንጓል ተነስተይቲ ማለት እዩ። Yeah. Okay, so it is on August 20. August 20 እዩ። August 20. እሺ፣ እዚ ከዓ when ዝበሃል መዓዝ እንድሕር ተባሂልና ብዛዕባ ግዜ August 20 ኢና ንብል ዘለና ነው። ስለዚ ብዛዕባ ግዜ ኢና ንዛረብ ዘለና። August 20 እዩ። So it's about when. When is your birthday? It is on August 20. When is your birthday ማለት ልደትካ ወይ ከዓ ልደትኪ መዓዝ እዩ? Yeah? Okay, good. I wanna go to the cinema. I wanna. Wanna ማለት want to. ቅድም ዝበልኩም want to ማለት እዩ። I wanna go to the cinema. I want to ማለት እዩ። Okay, እዚ I wanna go. So I wanna go to the cinema ማለት I, sorry. ናብ ሲኒማ ክኸይድ ይደሊ እየ። ስለዚ ኣነ ናብ ሲኒማ ክኸይድ ይደሊ። So እንታይ ተባሂልና ኢና እዚ ክንምልስ ንኽእል? Where do you want to go ወይ ከዓ where do you wanna go ክንበሃል ከለና ናበይ ክትከይድ ትደሊ? ስለዚ ናብቲ ክንከዶ ንደሊ ቦታ ንዛረብ ማለት እዩ። I wanna go to the cinema. I wanna go to the hospital እንድሕር ሓሚምና ሃሊና። I wanna go to church ናብ ቤተ ክርስቲያን ክኸይድ ይደሊ። So ከምዚ እናበልና መልሲ ክንህብ ንኽእል። Where do you wanna go እንድሕር ተባሂልና። Okay, I am fine, thanks for asking. I am fine, thanks for asking ንብል እንታይ ተኾይኑ እዩ? How are you? How are you? ከመይ ኣለኻ ወይ ከመይ ኣለኺ እንድሕር ተባሂልና፣ እንድሕር ጽቡቕ ሃሊና I am fine፣ ደሓን እየ። So thanks for asking ማለት ከዓ ስለ ዝጠየቕክኒ፣ ስለ ዝጠየቕካኒ የቐንየለይ። Thanks፣ የቐንየለይ። Asking ማለት እንታይ ማለት እዩ? ምሕታት ማለት እዩ። Asking፣ asking። Ask ማለት ምሕታት እዩ። Asking ከዓ ስለ ዝጠየቕካኒ፣ like process ing። So I want this one, I want this one ኢልና እታ ዝደለናያ ቲክ ንገብር። እንታይ ተባሂልና ኢና ከምዚ ክንብል ንኽእል? Which one do you want? Which one do you want? I want this one. ኣየናይ ኢኻ ትደሊ? ኣየናይ ኢኻ ትደሊ? I want this one። እታ ዝደለናያ we just pick it። ኦኬ፣ ናይ ሎማዓንቲ ክላስና እዚ ይመስል ጋይስ። ግን ጸንሑ ክነግረኩም። ሓድሽ ቻናል እዩ፣ ሰብስክራይብ ምግባር ከይትርስዑ። ላይክ ጩራ እንግሊሽ ትፈልጥዎ ቅድሚ ሕዚ እንድሕር ደኣ ሃሊኹም፣ ብዝኾነ ምኽንያት ኣቋሪፀዮ ነይረ እና ከም ብሓድሽ ምጅማር ኢለ ከም ብሓድሽ ጀሚረ ዘለኹም። So subscribe and ተፈቲኹሞ ሼር ግበርዎ፣ ላይክ ምግባር እውን ከይትርስዑ። So see you on the next video. Bye.